Sára Ruáingga koum. Arobi hórofor Ruáinggar zuban, añárar. Añárar program ibá óilde ehón Ruáingga zuban Arobi rosmul hótor ahámiyotor uore. Zibá 729 Yusufi lóti Arkanor zominor mazé faa zar. E Ruáingga zuban añárattú uggúa zuban asé, zibá Arobi hórof loiyóre, e babote añárar program ibá soler, soli aiyér. Alhamdulillah, ehóno Ruáinggar tarik ar nosol kuci ar Ruáinggar zubanor uore ceer fuani goríbo, ceer foribó Madrasa Aliyar ustad Moulana Ruhul Amin sáb. Ruáinggar sairgúa raza hókumot goijjíl. Cék Abdullah Muhammod Hanif, Isa Amir Hamza accíl. Ruáinggar sobut Aikkafa Arkan zeçé asé. Ruáinggar sobut Hawalongot Gabi mosoit asé. Bafdadar mukattú fonni ó báiyain e hotágan. Ruáing cóhor hámaito zaito Ruáingor thiañ boruna fán. 2019 Isowi, 21 Februari. Yián Ruáinggar elmi mojlis, Ruáingga zuban madori. 2019 Isowi, 21 Februari. Yián Ruáinggar elmi mojlis, Ruáingga zuban madori. Yián Ruáinggar elmi mojlis, Ruáingga zuban madori. 1300 bosór age dóri Ruáingga goit, Arbi wala goitto códori. 1300 bosór age dóri Arbi wala goitto códori. Zaáz loiya Cinat zaite, zaáz loiya Cinat zaite, zaáz loiya Cinat zaite, rambri halot gilgoi zaáz dufi. Raham hoi dhak marilo, rambri wala loilo tuli. Raham hoi dhak marilo, rambri wala loilo tuli. 2019 Isowi, 21 Februari. Yián Ruáingga elmi mojlis, Ruáingga zuban madori. Yián Ruáingga elmi mojlis, Ruáingga zuban madori. Rambri wala taajub hoilo, en cúndor manúic hontún ailo. Rambri wala taajub hoilo, en cúndor manúic hontún hoilo. Zaito sára rakí diye tarare doya gorí. Zaito sára rakí diye ek bosór tarare doya gorí. Yián Ruáinggar elmi mojlis, Ruáingga zuban madori. Yián Ruáinggar elmi mojlis, Ruáingga zuban madori. Yián Ruáinggar elmi mojlis, Ruáingga zuban madori. Ar uggúa fati tuli, 2010ot mazé MPD boi holomor fati tuli, faiya butto hári loilo, faiya butto hári loilo beimani gorí. Soimongore MP banai, ó Soimongore MP banai, dectú niyalai dilo hasor gorí. Soimongore niyalai dilo koumi hasorot gorí. 2019 Isowi 21 Februari. 2019 Isuwi 21 Februari. Yián Ruáingar elmi mojlis, Ruáinga zuban madori. Yián Ruáingar elmi mojlis, Ruáinga zuban madori. Aijja iín loiyóre añárar dec bidecor hókmoran ókkole añárar sóhi bisar gorí diyóre, añárar koumor elóm zene, Ruáingar elóm zene añára foráit fari, añára zene mustakbal añára uggwá koum hásiyote decor mazé sóhi babe añára fura usul loiyóre, kanun loiyóre, añára niti loiyóre, decót zaiyóre, furafuri abar aman cánti loi zene añára ki gorí bosobas gorí fari. Allah fottek zonore buzíballa Allah toufik dan gorouk. Allah fottek hókmoran rahám goríyore Ruáinga koumor mosola hól gorí diballa Allah beggúnore toufik dan gorouk. Alhamdulillah. Salam. Beci zulum, ódor bare mar monttu nizor zor fuare zulum, báiyor monttu nizor báiyore, bafor monttu, fuar monttu nizor bafore, buraiye no sar, gura loiyore, apil zanaiballa buli añárar decor sorkare añára hodún furana koum, añárar baf dada házar házar bosór zindigi goijjé, añára hodún, añára endilla koilam aziya, endilla zulumot kalla háilam buli hoiyore, monttu sanme zaiyore, añárar koumor hodún fua sai, monttu lari cúrari zattara sanme giye, yiánore uggwá, há, háraf manúic buli hoiyore, háraf manúic semmek goríyore, háraf manúic hoi faisala goríyore, aziya fura Ruáinga koumor uore, fura Ruáinga guri gura gura masum, beguna masum óite loi, gura manúic óite loi, ki buli hoile, 1.5 góntar befar sirif 1.5 gónta. Háraf manúic goille buli hoiyore, háraf manúic goille buli hoi fare enor mazé. Háraf manúic goille en hoile háraf manúic tuwai dóra foitto, nemne seilim buli hoiyore. Gura gura fuain, ulama ekram ókkol, mastor fuain ól, elomdar fuain ól. Añára fuaindóre foráibo. Arobi hórufor Ruáinga zuban, añára Ruáinga koum de tolla buli ore. Arobi hórufor Ruáinga zuban. Arobi hórufor Ruáinga language with Arabic alphabet. Arobi hórufor Ruáinga zuban. Arobi hórufor Ruáinga zuban. Arobi hórufor Ruáinga zuban. Ér mazé accíl giyé. Sohokari mane ki nai? Ér mazé sohokari. Ér mazé ni, tará baáre nile, zin fuain ze bollokar asé ze.